Mae'r cwrs yma ar gyfer plant 7 i 11 mlwydd oed. Dyma'r tro cyntaf i'r cwrs yma gael ei redeg yn Glanllyn. Ond y gobeith yw bod pawb yn cael cyfle i wneud tymau bach o bopeth. Ni ddim yn gofyn i unrhyw un canolbwyntio ar un peth ar y cwrs yma. Y nod yw i cael tymau blas ar bopeth. Dwi'n meddwl bod y cwrs yn brofiad gwahanol i rai, cael dysgu wrth y glust hefyd wrth gwrs, a cyd chwarae hefo plant eraill mewn grŵp. A mae'n rhywbeth mwy anffurfiol, mae'n debyg ella i'r gwersi maen nhw'n ei harfer cael ar ei offer yna. A dwi'n meddwl bod o'n bwysig i blant fod yn gallu darllen cerddoriaeth, ond hefyd bod yn gallu chwarae wrth y glust a pigo rhywbeth i fyny, dim ond wrth wrando. A dyma dwi'n meddwl maen nhw'n i gael ar y cwrs yma, cyfle i ddysgu yn fwy anffurfiol ac i gynnig syniadau hunan ella hefyd. Blant yma o bob rhan o Gymru, dydy gwir, o'r gogledd ac o'r de, rhai wedi teithio yn bell iawn. A pob un wedi dod a'i offeryn ac yn barod i ganu ac i chwarae ac i ddawnsio. Mae amrywiaeth o blant yma, a mae rhai erioed i clocsio, mae rhai wedi cael cwpl o wersi. Felly mae cyfle i bawb trio, ond mae'n hyfryd cael y gwers cyntaf yna dy plant sydd erioed wedi cael go o'r blaen. A wedyn, maen nhw'n mynd mas ar y llyn neu wneud cwrs raffau i cael bach o bric o'r gerddoriaeth. Ond dwi'n credu bod y balans rhwng gweithgareddau cerddorol a gweithgareddau Glanllyn yn gweithio'n rili dda i'r oedran yma. Wel, dwi'n meddwl fod y cwrs Gwerin iau yn rhywbeth arloesol, dweud y gwir, yng Nghymru, a mae'n wych fod trac wedi cael y syniad yma. Mae'n gyfle i'r plant i gael gwneud rhywbeth gwahanol, dwi'n meddwl, rhywbeth ynglyn â'n traddodiadau ni'n hunan wrth gwrs, i traddodiadau nhw, dysgu'n caneuon ni, yn cerddoriaeth ni, a dysgu yn harddull ni o ddawnsio hefyd. A gobeithio bydd o'n i paratoi nhw ar gyfer dod i'r cwrs, ar gyfer disgyblion uwchradd wrth gwrs, sef y cwrs Gwerin Gwallgo, cwrs sydd yn mynd o nerth i nerth. Y prif peth yw bod y plant yn mwynhau chwarae, fi'n credu. Just joio chwarae cerddoriaeth Gwerin a gallu mynd mas i'r byd a dechrau chwarae mewn sesiynau a